Хаан тохтуулаах улуу сэрии сыллара. Тыылга сэрии туһа диэн түүннэри-күннэри күүрээннээх үлэ, ону мэҥэһиннэрбит Саха сиригэр сатыылаабыт буот кураан, аччык, аас-туор сыллар, хонуктар улам ырааттар ыраатан иһэллэр. Ийэ дойду көҥүлүн иһин геройдуу охсуспут буойуннар, тыылга кыайыыны уһансыбыт дьоммут ааттара-суоллара умнуллуо суоҕа, кыһыл көмүс букванан историяҕа суруллуо. Кинилэр ааттарын үйэтитии билиҥҥи көлүөнэ ыччат ытык иэспит. Төрөөбүт-үөскээбит хаптаҕайдарыттан 192 эр бэртэрэ сэриигэ ыҥырыллыбыттара. Улахан сыһыы харчыта, симэх оттоох сыһыыта, манна турар остуолба буолбута сэриигэ атаарыы хонуута, баартара төрөөбүт дойдуну харыстыы, хара дьай сыламнаах ханымсах, фашистар үөрдэрин сымнартыы. 67 саллаат сэрии толоонуттан төрөөбүт түөлбэлэргэ эргиллибэтэхтэрэ. Үс Внимание! саллаат сураҕа суох сүппүт. Говорит Москва! Биһиги биир дойдулаахпыт Петр Говорит Ионович Павлов Москва! сэриигэ ыҥырыллан дойдутуттан аттанан иһэн бастакы тохтобулга мастан сулус сыһыан мутукка ыйаабыта. Дойдутуттан арахсыһыы кутурҕана буолан, хайаан да кыайыы хотоллоох эргиллэ кэлии эрэлэ буолан күн бүгүнүгэр диэри кыырай халлаан сиргэ үүммүт баараҕай тииккэ история мэктиэтэ буолан ыйанан турар. Эдэр киһи, аҕам киһи, эн тиэтэйэн тэһэн, таарый, тохтоон аас, сүгүрүй, мантан ылыан өй-санаа сырдык өйөтүн. Сэрии толоонугар охтубут дойдуларыгар кэлэн баран сэриигэ ылбыт баастарыттан эрдэ олохтон туораабыт саллааттар сэриигэ уонна үлэҕэ оҥорбут кинилэр ааттарын өлбөөдүйбэт бэлиэнэн буолар. Сэрии сылларыгар элбэх ийэлэр уолун хорсуннар өлүүлэринэн оҕунна, уолун кыргыс толоонугар сураҕа суох сүттэ диэн кутурҕан биллэриилээх суруктары туталлара. Ол эрээри сураҕа суох сүппүттэр суохтар, сааттар бойобуой суоллара сүппэттэр. Сүөдүйүскү бааттын, Сибэксэсигин чугуонтан күөргүөн түөскэ маайга Пүөрэ Бүлүүскэ пугуҥар бааттын. Онно баран түөсү үөрэнэн баран пуоска баһыктаан үйэтигэр наступление киирэн пуосканы суулээһиҥҥэ докумуоннар бүтэн онно алта ый буолтун. Москваны кулугуруммутугар сэриигэ сылдьан баран дьонум өлүктэн чүөччү буолбут, ааҥҥынаан туруктан булбут дьон үлэтигэр сырыппытын түбэтий, онтон туран онтон туран ээ онтон туран күөргүөн түөрт сыллааҕы Письма туораан мас Берлиҥҥэ тиийбитим 45-кэ, онон өссө истим. Жуков үһүс аармыйа ол онно киирэн Москваҕа киирэммин билиэнэйдэри таһыыга Ааманы тасхайдааммын Рубептин университекка Ону ахан тахсан баран эмэ китэр анньанньа будум уонна Ленинградскай оборонатын асыһаммын ньиэмэһи тэптэрэ үүрүүгэ төрдүн түөрт сыллаахха Польша Варшава таһа тиийэн оборонаанна население ранньабын ламанна ол негодный буолан төрдүн 5 сыллаахыбына хаастанна ааттым кэнники атахпына доҕолон иһин буоламмын пехотаҕа дьыбатаам орудиеҕа дьыбытым муустаҕа 75 миэстээхэ үһүс номосчугунан ону мин ранение буолар Польша таһар командирбыт өлбүтүн өлбөтөҕүн билбэтим манна миэстэ көрө сылдьан охтон ааста онтон первый навозчикпыт охтубута орудиены хампыт эттэриигэ онтон мин көмөлөһө сылдьаммын оскуолкаҕа Аранньыанньа буоламмын эмиэ окко түһэн, онтон төннүбүтүм да түөрт түөрт аҥаар ый госпиталга сытан бараммын арыый бүтүөрбүтүм кэннэ Ниҥуодьуйа оҥороннор арҕаа Биэрэй муора кытыытыгар Бириистэҥҥэ охрана ыытаннар тура сылдьыбытым аҥаар илиибинэн. Аҥаар илиим хамнаабат, айахпар да кэлбэт этэ. Онтон дьэ төрдүөн түөрт сыл бүтүүтүгэр күһүн это Дьокуускай уола илиини баһа сабыллыбыт этэ дойдубутун төнүннэрбэттэрэ. Ол кэлин большой ньиэмэнэн хаптаҕайга кэлбит бу олунньуга түрдүн 5 сыллааҕа. Түрдүн 2 сыллаахха бэсин 10 күнү барбытым. Онтон биһиги туохха Уралга тиийбиппит. Онно Сибирдууна биир сложнай батальоҥҥа анаабыттара бэйэ ротаҕа онно сылдьыбытым. Онтон күһүн хаар түһүүтэ дьэ сэриигэ барбыппыт. Онно биһи батальон бу Калини Калини куоратынан тиэрэстээммит антах Ильмеҥҥэ тиийэ хайыһарынан барбыппыт. Ильмеҥ илин өттүгэр тиийэн бараммын сарсыарда туоруубут диэн буолбута. Ону ордук оҥостон сылдьан мин эмискэ ыалдьан санчааска тиийбитим. Санчаастар буолла миигин эмкэ ыыппыттара. Онон ол халбаһырдыыта Ильмень күөлү биһиэннэрэ туораан онно үгүс өттүбүт өлбүт. Оттон биһи кыайан киирбэтэх дьон ордоммут атын чааска эмкэ сылдьаммын атын чааска барбытым. Мин кэнники бу арҕаа паромнарынан Смоленскайынан, Минскайынан, Барянскайынан сылдьыбытым. Онтон город Белой Церковь диэн ылбыппыт. Ол ылан баран биһиги чааспыт город Орел диэн куораты ылыыга мин ранее буолбутум. Кинилэр кэһэрииттэн кыайан эргиллэн кэлбэтэх сэрии толоонугар охтубут биир дойдулаахтарбыт туһунан элбэх материал мунньуллар турар уонна билигин даҕаны элбэх үлэ барар материалы булууга. Манна бу биһиги иннибитигэр бу бааллар кэлэ тураллар бу ытык сэрии кыттыылаахтара биир дойдулаахтарбыт. Бу мин таспар бу Михаил Ильич Егоров, Семен Николаевич Федоров, Семен Павлович Яковлев бу Аҕа дойду сэриитигэр кыттан кэлэн бу дойдуларыгар эмиэ эйэлээх олоххо 944 сыллаахха Маай бүтүүтүгэр бииргэ барбыт. Эһэйин икки хаҥаарыгар тиийбиппит биһи Монгольскай народнай республика. Уонна Кыайыы күнүн көрсүбүтүм Монголияҕа Югутин диэн куоракка. Маай тоҕуһугар 45 сыллаахха. Онно 25 туспа механизированнай биригээдэ. Турбута. Онно Кыайыы күнүгэр биригээдэни барытын устурайдаабыттара. Кыайыы күнүн бырааһынньыктаан сойун киирин буолбута. Ол бириэмэҕэ онно үксэ Аармыйаҕа сулуһу ылааччылар 36, 38 сыллаахтар кадровай халдааттар кырдьаҕас көстүүнү этэ. Ол оҕонньоттор онно көстөбойго туран эппиттэрэ: «Бу арҕаа кыайыы бүттэ, Аны бу илин диэки биһиги уочараппыт кэллэ. Онон бу биһиги уочараппытын сэриилэһэн баран тыыннаах хаалбыт киһи дьэ кырдьык дьоллоох буолуо этибит диэн оҕонньоттор остуруойга Дорохсун уонна ити станция таһыгар Доуле диэн баар. Станция ити аамай ким Монгулия Хайлар куоратын олох көстөр ол таһыгар. Онно дьэ Сэрии бүтүө тыланна дьэ туох учуонньаҕа сылдьан иҥинэн баран дьэ 45 сыллаах ити атырдьах ыйын үс күнүгэр сэриигэ онно дьэ ити хайалаах туһунан киирбиппит. Итини ол сэрии бүппүтүн кэннэ куруук тактическай занятиеҕа илдьэллэр этэ. Ол буоллаҕына дьэ ол Дьоппуоҥҥа эһэлиинэн түһэрбитигэр онно бэлэмнииллэр эбит. Уонна ол Монгольскай Народнай Республика территориятыгар арҕааттан сэрии бөҕө, тиэхиникэ бөҕө, тааҥка бөҕө, кочуйса бөҕө кэлэн олох бүтүннүү истиэби киэптээн испитэ. Биһи буоллаҕына Дьоппуонускай сэриигэ оттон ол тактическай занятие ыыта сылдьаммыт граница анныгар тиийэ хаалбыт этибит. Ону атырдьах айын тоҕус сыалатыгар буоллаҕына Дьэ биһигини тревоганнан туруоран сарсыарда эрдэ баҕайы 5 чаас саҕана туруораннар Верховный главнокомандующай Сталин прикаһын ааҕабыт диэн устуруойдаан бараннар, дьэ биһи Японияҕа сэриини биллэрдибит, бу илиҥҥи границаны бөҕөргөтөр сыалтан уонна өр сылларга бу Маньчжурия территориятын сабарайдаан Дьоппуон армията алтыс Квартинскай армия дьэ олорор диэн онон ол бирикээһи ааҕаннар адыйдьаан тоҕус чыыһылатыгар аллата дьэ фронт биллэрилиннэ. Хайаҕайга тиийбитим. Онтон күһүн төннөн кэлбиппит, төннөн кэлэн бараммыт ити полкам аата этэбин да алта үс төрдүн тохсус полка күүс онус дивизия алта бэйэни Онтон кэлэммин Төннөн кэлэн бараммын миигин туохха Хабаровскай кыраайга станция Волстова диэҥҥэ штурмовой эскадрильяҕа ыыппыттара. Онно суулларбыт сылдьан үтүөдүөн алтаһыллаахха атырдьах ыйыгар харахпын өлөттөрбүтүм. Ол эттэммин Хабаровскай куоракка госпитальга сытан баран түөрт түҥэһэттаҕалаахха быдайбыбын булбутум. Онтон ылата бу Бу таастан кутуллан оҥоһуллубут монументальнай памятниктан сулустаах мастан Хаптаҕай нэһилиэгин историятын биир кэрдииһэ, кырдьыга, эн иннигэр аһыллар. Орто дойдуга киһи аймах баарын тухары Аҕа дойду сэриитэ аҕалбыт алдьархайа тугунан да толуйуллубатах өлүүтэ-сүтүүтэ умнуллуохтара суоҕа. Кэм-кэрдии аастаҕын аайы ол тыйыс ыар сыллар биһигиттэн тэйэрдэр тэйэн иһэллэр. Ол эрээри эһэлэрбит уонна аҕаларбыт улуу хорсун быһыылара биһиги өйбүтүгэр-сүрэхпитигэр хаһан да өлбөөдүйүө суоҕа.